Me saime praegu lihtsalt võidu, sellepärast on lollakas. Ma olen tunnelis. Kas sa said Slaaviku maha juba või? Ei, see on Ardo, see on Ardo. See on parem. Kau vasakus, auto, auto, auto! Kes see oli? Kes see on? Lermo. On või? Jah. Sütsid, ta ei oska mängida. Forsime. Renna, sütsid, ta ei oska mängida. Ta oskab mängida, what the fuck? Oh, kaks! Ei tea, kas peaks seda monitorit siit veid nurgalle keerama või? Miks? No, äkki vaatavad. Hartosti vaatavad. Keera nurgi alla, keera nurgi alla, nagu autsed vaatavad. Mhm. Nad vaatavad, tura! Nad on nokku kõrvad, nad vaatavad. Oda on B minna. Mine, Raul! Kuhu ma lähen? Midis on nii fucking strette, nad teevad täiesti pedekad. Nad äkki mõned killid, jah? Fucking Slaavik, nahkui! See tipi oli 5 kuud mänginud. Kes on? Erma. Ta on ikka parem kui meie kõik siin kokku. Ära! Kaks tükki keskel. Vana just tuli see longist läbi. Ja meil pole mitte kedagi teist taas. Sest kõik tahtsid B-sse minna. Ja kana võtsid just kolmanda maa, sest kõik tahtsid B-sse minna. Te nägite, kuidas... RIP! On B-s praegu olla. Täiesti haige! Kes see Iron E on? Tegelikult üks on täiesti tubastamatu ränk. Kes see? Ermo. No, aga vaadates seda praegu, siis ta mängib mõis kõigist paremini. Raa! Persarda! Mine putsikana! Sakit, Ardo! Läheb sul longi, teine shorti! Artur on noob! Ta pakit! Mida sa teed? Tura, ma näen seda Slaaviku irvet seal näos või. Tura, küll. Kus kuul? Sorry. Mulle ei meeldi see Slaaviku igetus seal. See sealt. Mis sa me haledad sisse kohe? Jep, ma sain Slaavid sisse. Kes see on? Kes see, miks ma siin olen? Kes see on? Erva minu osta elu endale. Pro 90 kannakul. No see oli nii kui nii lost, seda pole mõttu põdeda. Ei oleks, tule, me oleme prood, tule, me oleme prood. Mine! Türa, sa oled ikka eriti ole. Fucking Ardona! Tõesti võimatud, ma ei saa... Toi, oh, mis me teeme? Meil on suht putsi, see olgem ausad. Kasutame õige termineid. Mis see oli? Ma ei tea, ma situn verd varsti pärast seda mängu. On nüüd, et arvuti. No jah, aga kes või mis? Soppisid siia. Ma sain nuga just. Müü! Raagel. Sa oled haige vend, Ardo! Ma panin just soundi ja põhja, et kuulen, kui sa defusima lähed eest. Mis võimalik? See oli seda. Ardo, ma lõun su klapid ära! Me lüpsame ära nad Mirages. Saveid seda või? Jah. Milleks tau? Nojah, samas, vahet ei ole. Ei, see on... Mida? Kuidas see teha? Ma koolin, ma koolin. Renno, ma koolin. Ma koolin VH siia. Ei ta... Ta ei hüppa niimoodi ette. Kuule, see ongi ju arvamines. See teebki sinust hea mängija, kui sa oskad kõik nurgad läbi vaadata. Nii, oma. Me saame reipi, saame mõnsad reipi. Jaa, muidugi! Tura! Teeb. Tura, ma surun selle väärek ära. Võtame, surume mõnevalt poolt ära. Mis mõttes? Kata mind. Jaa! Oh, nuga, nuga! Mida vittu? Võidu peitu. Meil läks nii hästi ja me lihtsalt... Pistol round jookseme, nagu kuradi ma ei tea.
Madis. Teeme niimoodi, et B-s on praegu Stockmanni hullud päevad ja me oleme Vene vanamutikest odavad soodukad. Davai! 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 Hullud päevad! Kuu! Nuga kätte! Teeme nii, et igaks me saame ühe killi. Ei! Mida sa Renno? Fuck sake, na! Oh my god! Hullud päevad, läbi tule! Türa, kõik on odav praegu, Kuidas see fucking võimalik? Kuidas sa seal ära said surra? Ei ole nii! Pero sul oli nuga käes! Vittu! Kuradi on fucking Ardo, ta on jumala vigane! Palju ma tulen? Ei näitagi! Siin ei näitagi! Käite või? Jää! Miks? Ardo on jumala loo igast tahes! Kus ta on? Ta on aviga kuskil! Ma võtsin selle pede kana maha püra, ma vihkan teda kõige rohkem nendest! Türa, ma ei suuda uskuda, et kuradi mingi slaavik mängib, näe. Türa, see hakkab mulle kõige rohkem vastu. Ja siis, et see vend, Türa William, putsine kõige suurem nuu peale. Türa, ma ei saa aru, kuidas nad lasevad nii täpselt. Türa, see kill, see oli... See, mida sa Keio tegid, oli täpselt nagu... Ma ei saa sulle pihta, aga et sa teaksid, et ma siin olen, siin olen. Oh, üks on Andre pätsis. Üli low! Ka ta võtab maha mind! Türa, ma ei saa selle tegeri vastu! Miks on ter? Türa, William! Türa, see vend võttis mu negeviga miidis maha! Osa! Kana sakib! Ähä, imes! Seda imel võttis, Slavik! MB! Rahun ära! Sa tegemid ka veel, või? Fucking... Okei. Mis on Arthur? Kana! Ta mängib oma pede M4A1S-iga türa. Ja ta oskab selle fucking sprayd. Sellel polegi spreid põhimõtteliselt. On ikka. Või saidki. Nice man. Nice me, me saime kolm raundi. Sete saided, sete saided. Jah, me tuleme järgi. 15! Be. Kindel või? Okei, nad tulid läbi käsikatega täpsid ma ära. Ruttu, me saame veel võita. Muidugi saame. Muidugi võidame. Easy triple. Nad tegid, nad... P90 vedeleb seal maas, mis sellega ringi? Aa, mida? Mis te raa tulite? Sa sõtsid B. Ei jäänud ju. Oota, ma tahan Urrikase selle tagant. Ei, Urrika, sa ei saa seda endale. Ma tappan ära su muidu. Ei tappa! Võtka paljeet. No see on Ardo ka ju. Näi! Sorry, ma jõudan planti canceltada. Canceltame? Üks on jungle. Paremal. No kuidas ma peaksin talle pihta saama, kui ta nii pede? Ma ei näe, kus see fucking smoke on ees mul ju. Oh my god! Mis juhtus? Võtsin jungle'is. Ei, ma saan aru, aga mis teiega juhtus? Kuidas te surma saite? Mina lasin teda ja siis ma sõin surma, sest tema lasi mind paremini. Oh, üks on siin. Ei midagi. Oh, üks on junglist. Frank enemy on mingi... Nei! Tuleb äpsi. On juba shopis. Kurat, võtta. Hüppab ka autosse. Te saite mõlemad kahekesti surma või? Mida? Plantib kahe hullik ka. Jaa, cancel. I plantin. See scream too. Kui palju sul ütleb Nova Koi? Nova Koi on hea skin. Best skin ever world. Ever modded. Mine! Näi, kuidas see kana pani lihtsalt kurdi ma fucking headi mulle, mitte mulle, aga noh. Kuidas see kana häkib?
Oi, ma ehmatasin. See kana on slaavik, see tryhard jääb nagu kuradi, ma ei tea, mis asi näe. Vänker. Ilge vänker on ta. Oh, kaks kõige sitemat on veel mängus. I'm gonna catch it. Catch it all the way. Üks on trap, üks on jungle. Üks teine on. Sul pole kit, aga noh, pohvi. On küll, saigis on kit. Võta AWP save. Jee, GG, VP! Saving! On mitsi saving. Kõik. Üle jooks lihtsalt. Teeme lolli nüüd. No ei, teeme lolli, ma ei viits elu sees enam CS-i mängida. Ah, jah. Pede kott. Mine putsi, Slavik! Hea mäng, hea mäng. Kurdi Ardo on mõnn nahku, kurdi mine põstab põrema enda fucking AWP nä. Seda sa AWP kõrva häkk. Viljame edes. Ma tõuseks püsti, aga seda sul on siuk AWP, et ma ei tõuse. Ja mängis ka. Ja mängis. Sa olid kala, või? Eelma nahku, sul käsin igine, et sa kuradi mõtta. Kuule, enne siia tulekud ka ämbrist. Sülitas pihk. Ma mõtlen ka. Tuleb siia. Seda väi. Tuleb see poole käiga mängisid, mängisid vä. Türa külm higi venn oleks nagu trauma näis. Nagu türa oleks kuulis. Kesti haige venn. Oh. No ei, teeme lolli.